en Valea d'Aussau, que soi vadut lo 1èr abril 1932. De pair qu'èra camionur, de mair qu'èra la menagèra a casa, que soi vadut au miei de las vacas, au miei deus shivaus, au miei de tot çò qui podè i aver en la campanha. Qu'ei atau que soi anat au Racing, qu'èi signat, e que m'an hèit jogar en prumèra de tira. A l'atge de 18 ans que jogavi en prumèra, au depart a l'ala, e après, de cap a Nadau, que m'an hèit jogar troisième ligne. Com placavi hèra e que n'avi paur d'arren, que me'n soi sortit atau, e a pechics e a pelats, qu'èi ganhat los galons de poder entrar en equipa de França. E alòrs, après, qu'ei arribat la virada en Africa dau Sud. Jo, lo prumèr, a la fin, ne volí pas mei signar un autografe aus blancs, que signavi aus negres, perque èri coma atau, aquera reaccion que'm vienè de que nasquèi, dilhèu de la faiçon dont m'a eslhevat papà, e dab lo sindicat que seguiva o en quau militava, que, quan soi partit a l'Africa dau Sud, qu'aví dejà, a costat de jo, a l'escòla de Gurcy, qu'aví monde deu partit. Alòrs, tà eths tanben, qu'anavan a pus près parlar, mès ne sabi pas du tot çò qui podès passar là-bas en Africa dau Sud. Mès ne puish pas, car qu'ei sota malaut. Mon Diu, mon Diu, deisha-me véder enqüèra lo cèu de Pau, lo cèu de Pau. Tostemps en equipa de França ne volí pas que sachen qu'èran las mes idèas. Sindicalament, qu'èri a la CGT dejà despús longtemps. E qu'èi avut la chança après, deus mes engatjaments sindicaus, engatjament sociau, de rencontrar en la me vita Marcel Paul. Marcel Paul, qu'èra lo ministre de la Produccion e lo responsable de tots los resistents e de tots los internats de pendent la guèrra, un òmi extraordinari. Qu'èi avut aquera chança e d'aver aussi d'autes amics qui, en aqueth moment plan engatjats, que m'an hèit partir a la comission esportiva deu Partit Comunista, a la comission esportiva de la CGT, en las divèrsas comissions socialas de l'EDF a París, e qu'èi avut la chança d'aver tanben, dens la me carrièra, patrons o mèstres a qui hasi paur. La corona que i avè autorn de François Monclar, que hasè paur a quauques uns. E com n'aví pas la luenga de la me pòcha, que m'a placèt. Bon, escota, mainat, jo que soi vadut en valèa d'Aussau, mès que soi petit hilh d'aquesta valèa, la valèa d'Aspa, e d'Acós tanben. E quan èri joen, que hasí córrer las espartenhas cap a dus camps per ací. Aqueste mainat qu'a 81 o 82 ans e que l'èi recebut a l'escòla a Gurcy-le-Châtel, qu'avè 17 ans. 17 ans. Alavetz, qu'avem hèit camin amassa. Mès pas tostemps, per'mor qu'èra un dròlle de mainat, açò, eh? Que corrèva mei viste que jo, alavetz. Tà har lo camin qu'èra 11 segondas, 11 segondas 100 mètres, quand même. Ah. Mès as jogat tanben au rugbi? Oui. Oui, oui. Dab eth. Oui, a l'escòla qu'avèm ua equipa de rugbi, tant qu'i soi demorat, qu'i soi demorat de 1949 a 1959, 10 ans, e en 10 ans, 10 còps champion d'academia, dus còps finaliste del champion de France, a l'escòla de rugbi. A 87 ans que començava a pesar, eh? E qu'èi reüssit a formar joens tà poder continuar çò qu'aví entreprenut abans.